Hello, Ellen. Gweithoch chi, mae yna seren Gymreig ym mhob cornel o'r oriel yma, ond arwr personol I fi, Max Boyce, sy'n serenu yma. Nawr, yr artist tu ôl I hwn, Ellen Sian Blake, mae hi di hen arfer beintio arwyr. Yr rhai mwdllyd hynny yw. Yn eiconau Cymreig I yn bersonol yw pobl fel Barry John, Gareth Edwards, Gerald Davis, JPR, a wedyn ni yn fwy diweddar, dwi'n licio Max Boyce wrth gwrs a Ceris Matthews yn ffefryn hefyd. Dwi'n ddim ddigwyr dda ti, Ellen. O ti gorffen cyfnod o beintio cyffylau. Cyffylau. Wedyn nes ti ddarganfod chwaraewyr rygbi? Dymhad na rydw wedi cynnig peintio chwaraewyr rygbi achos bod nhw'n debyg i'r cobiau Cymreig yn un arfer peintio chymod y cymeriad, y cyffro pan maen nhw'n redeg a'r hefyd I cyrff nhw maen nhw'n gyherog ac yn llawn nerth. Yn gweithai, sut ymateb wyt ti wedi cael gan yr enwogion y chwaraewyr rygbi ar nabyddus mae'n I gyd yn addoli? Wel, ymateb cymysg a gweud y gwir, oedd ni'n cyfeirio Scott Quinnell yn mynd o gwmpas, oedd e fel oedd e'n mynd trwy fel ffoto album, chi'n modd, o, mae'n buddies fi fan hyn, mae'n hoci fyna, a shiny fyna, chi'n modd, fel oedd e'n nab yn ôl awr y dafan neu rhywbeth. Ni'n cyfeirio Gerald Davis, oedd e'n mwy cofio'r foment a pa game oedd e'n chwarae yno, so oedd e'n mwy nostalgic iddo fe. Wy'n siŵr bod ti'n peri eiddigedd I bob menyw sy'n byw yng Nghymru, achos dy swydd di yw syllu ar chwaraewyr rygbi Cymru. Ie, mae'n werth caled iawn. Fi yn teimlo pan fi wedi gorffen llun bod fi wedi cael rhyw perthynas eitha intimate gyda'r person yna. Fi yn nabod pob blewyn yn lan I treinau nhw. Mae'n rhaid fi wedi bod ni yn blis pan nath Lee Hoppen I siafio I wallt y bant achos oedd y cyrls yna yn peri pob math o broblemau I fi. Un peth I'n haro I o dy weld I drwy'r ôl tro yw mae dy deulu di mor gefnogol o beth ti'n neud. Mae hwnna'n hyfryd I weld, yn dwi? Ydy, ie. Wrth gwrs mae'r gŵr yn siap bod e'n mynd I weld yr enwogion rygmi mae I gyd. Mae fe di dilyn nes oedd e'n fachgen. Mae fy merch, mae bron yn chwech nawr, so mae hi'n dwlu ar Lee Hoppen I ac Alex Cusbert, so hi'n chat I gwrdda nhw. Ond fi'n cofio pan es I gwrdda Max Boyce yn y lle cyntaf a'i beintio fe, wedys I ysb y merch, wedys I o, ti'n gwybod ble mae mam I'n mynd heno, fi'n mynd I gwrdda Max Boyce, ti'n cofio Max Boyce, fe sy'n canu, ti'n mynd pont y pŵl front row, wedys I, mami, fi'n gofod pwy yw Max Boyce. Helo, na ie, chi'n ei dybl teic nawr. Trwchwch, mae'r dyn I hi wedi ymuno fi. Max, beth ych chi'n meddwl o'r peintio pan ddech chi wele fe tro cynta? Wel, gael ddeng yta, dwi'n ffan mawr o waith Elin. Mae'n talent o dros ben a dwi'n dwlu ar y darlun. Ond i'n pryderu I weld ei fod yn onest, ond dwi'n dwlu ar fe. Ie, fi'n gweld chi twtch fwy brown yn hwn. Just ar ôl, ie, ddod ôl o gris o'n I. Wel, yn ymuno fi hefyd, mae gŵr partner oes, Ellen, Andrew. Andrew, siwt ddath o comisiwn yma I fodoleth yn y lle cyntaf, Andrew? Wel, nes I clywed fod Max wedi gweld y peth heno blwyddyn diwethaf a wedi gweld y lluniau yn menwedig Lee Hoppen I dwi'n credu. Ethon ni lawr I Cwmbran I weld Max yn fyw. A dwi wedi gweld Max sylwaith ar y teledu ond byth yn fyw. So dyna'r tro canda fi. Oedden ni wedi gweld yn fyw. Rwy'n ffili cael tocyn yn beth o fe. Os rhaid yn neud llun er mwyn cael tocyn. O, hyfryd. Mae fe'n siŵr o fod yn od I ti fod yn partner oes hefo artist. O ti'n ddyn mor dechnegol efo dy fyd cyfrifiadurol di. Rwy'n fawr flas bach I ni o siwt ma fe I fod yn briod efo artist. O, mae hyn llef. Mae paint ym mhob man lle bynnag sy'n eistedd, lle bynnag sy'n edrych. Mae yna paint ar y dillad, ar y dodrefn popeth. So, na, mae'n gwy iawn. Mae'n hyfryd jyst mynd mas o'r tŷ yn y bore, cael canfas gwag a wedyn dod nôl yn y nos a mae rhywbeth gwych mae. Mae hi wedi'i gwneud dros yma. A mae yna eiconau threadol yma yn dos. Pwy ti'n tymlo, ti'n gallu ei eithi da o dy oes di falle?
I say, oh yeah, dwi'n hoff iawn o'r un Max, ond dwi wedi bod yn gwylio Aiden yma am amser hir, ond na, mae lot iawn ar ffai rygbi. Dwi'n dwlu ar un o athelyn o Lee Halfpenny. Dwi'n gwneud mae hwnna'n hadau hynnygwr, mae'n gret. Na pam ni ddweud, dwi'n gwneud hynna'r peth wedi si. O'n i'n moelen i'n neud yr un bath efo tydi. Ar yr un safle, yn dweud, kick a bill. Ond ie, dwi si, fan Dylan Thomas hefyd, hoff iawn o hwnna. Diolch yn fawr i'r ddau ohonoch chi. Mae yna cryn dipyn o grew yma am yr un figa, i ni'n mynd i gael noson hwyr yma, boys. Yn ôl ydych chi, Helen.